Strákar, hvernig er stemningin í hópnum fyrir kvöldinu? Geðvík. Já, mjög góð. Hún er rosalega góð. Við erum spenntir, tilbúnir. Eitthvað leyni vopn? Já. Það leyndó? Já. Það svo mikið leyni, við getum ekki sagt neitt. Borð tennis. Við vitum ekki einu sinni sjálfur hvað leyni vopn er. Það svo mikið leyni. Tennis. En hvernig fannst ykkur æfingin ganga núna loka æfingin fyrir stóra kvöldið? Hún gekk ótrúlega vel. Við bara Við erum búin að æfa svo stíft sko. Þetta var alveg geðvægt. Já, gekk mjög vel. Hvernig verða ykkar viðbrögð ef að þið vinnið? Getið þið sýnt mér einhver svona sigur dans eða sigur viðbrögð? Yeah, yeah. Eitthvað neginn svona? Jó, Gunni ætlum að vera sallarólið í samt bara. Eru þið eins og dönnið í hópnum? Við erum eins og dönnið, já. Dönnið. Klálega. En hvað, þorirðu að hugsa alla leið, Sjónni, til Noregs? Já, já, bóttið. Já, það gerða það, má sjá. Já, þetta er ekki að nýka og ég er bróð, ég skal hann í hópninu og fóta og kynntir hann og það er bróð, ég er bróð.